Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi arsala Muhammadar rahmatan lil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul yaqin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ayyuhan nas, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Sadaqallahul azim. Takzim hormat pertama-tama kepada pimpinan dayah Babul Munawwarah serta keluarga dan seluruh para dewan guru. Takzim hormat kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat. Takzim hormat kepada seluruh pimpinan dayah dan balai pengajian yang berhadir, para pemuda, para santri, para wali murid, hadirin hadirat, para pengunjung dakwah yang dirahmati Allah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala amatlah gaséh sayang keu geutanyoe. Sebagai bukti Allah sayang keu geutanyoe, Allah neuciptakan geutanyoe dari hana keupada na. Seandainya Allah hana neuciptakan geutanyoe, hana meusaboh makhluk nyang laén pun nyang mampu memaksa Allah untuk menciptakan geutanyoe. Allah neuciptakan geutanyoe menjadi manusia, tidak menjadi jin, tidak menjadi iblis, syaitan. Padahal boleh-boleh saja jika Allah menciptakan geutanyoe jeuet keu iblis. Nyang geutanyoe teupeue bahwa iblis nyan makhluk nyang dikutuk oleh Allah. Kenapa? Karena na saboh peunyakét bak iblis, yaitu sombong. Ketika Allah Ta'ala neupeurintah malaikat neuyue sujud kepada Adam, Nyang hana sujud hanya Iblis. Geutanyong lé Allah Taala, "Pakon han katém sujud keupada Adam sibagai makhluk Lôn?" Ijaweueb lé Iblis, "Aasjudu liman khalaqtahu tina wa khalaqtani nara." Ék patot lôn jak sujud keu Adam nyang neupeujeuet dari tanoh, seumeuntara lôn neupeujeuet dari apui. Unsur apui leubeh mulia daripada unsur tanoh. Hana patot apui seumah tanoh. Neujaweueb lé Allah, "Nyoe kon peurintah Lôn. Adak peurintah Droeneuh han cit ilôn." Itu keusombongan Iblis. Sehingga gara-gara hana isujud keupada Nabi Adam kareuna sombong, neuusir Iblis nyang kana dalam syurga. Begitulah sifat kesombongan yang ada pada makhluk, Allah tidak suka. Iblis nyang kana lam syurga neuusir oleh Allah Taala hanya karena teukabô, sombong. Maka Nabi geupeugah lam saboh hadis, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin." Han tamong syeuruga ureuëng nyang lam até ureuëng nyan na ubé simiskal zarrah sifeuet sombong. Miskal zarrah nyan saboh beunda nyang paleng halôh. Meunyoe kheun ureuëng awai, ubé seumape. Kon tatuoh seumape kan? Ci neupeuseungab aneuëk miet nyan. Meunyoe ka soe aneuëk miet, sapeue han jeuet tajak buet. Ubé seumape. Kiban seumape? Meunyoe na ureuëng nyang hana muphom seumape, biasa aneuëk-aneuëk muda jinoe, aneuëk dara jinoe nyang hana idong. Nyan neukalon bantai nyang hana ikalon uroe ka meunam buleuen. Neupeuteubiet u luwa, neupéh teuk. Nyan nyang jipo dari dhôi bantai nyan nyang geukheun seumape. Nyan keubé miskal zarrah. Ubé nan mantong na sifeuet sombong dalam dada, manusia tidak akan masuk dalam syurga. Iblis nyang kana lam syurga neupeuteubiet lé Allah kareuna sombong, apalagi ureuëng nyang gohlom na lam syurga, i luwa syurga na sombong, itu sudah pasti tidak masuk. Baik sombong harta, sang-sang nyang kaya cit geutanyoe nyang laén meuténg paneng mandum. Sombong iéleumé, sang-sang nyang malém cit geutanyoe nyang laén jahé mandum. Sombong teunaga, nyang na teuga cit geutanyoe nyang laén leumoh. Sombong tari, nyang cantik cit geutanyoe nyang laén bangai mandum. Kesemuanya sifat sombong itu tidak akan masuk syurga. Allah Taala hana geupeugét geutanyoe keu Iblih, maka hana wajar bak geutanyoe na sifeuet sombong. Allah Taala neupeugét geutanyoe keu manusia, hana geupeugét keu binatang. Padahai boleh-boleh saja jika Allah menjadikan kita menjadi hewan, binatang. Jeuet neupeugét keu leumo, jeuet neupeugét keu kaméng, jeuet neupeugét keu keubeue, jeuet neupeugét keu asèe, jeuet neupeugét keu bui. Tapi tidak. Allah menciptakan kita menjadi manusia. Tidak menjadi pohon, tidak menjadi rumput, tidak menjadi kotoran, tapi menjadi manusia. Manusia pun bukan manusia sembarangan. Neupiléh oleh Allah Ta'ala menjadi umat yang terbaik, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad, umat yang terbaik. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakunar rasulu 'alaikum syahida." Seperti itulah, kata Allah. Seperti itu apa? Seperti Islam yang termulia, seperti Ka'bah yang termulia menjadi kiblat umat manusia. Seperti mulia Ka'bah, seperti mulia agama Islam, seperti itulah ja'alnakum ummatan wasata. Kami jadikan kamu, kata Allah, menjadi umat yang terbaik. Jadi, geutanyoe nyoe umat yang terbaik. Umat yang terpilih daripada segala umat-umat yang lain. Keupeue neupeugét geutanyoe sebagai umat yang terbaik? "Litakunu syuhada'a 'alan nas," supaya kamu menjadi saksi di atas manusia yang lain di hari akhirat. Uroe kiamat singoh, Allah Ta'ala geutanyong bak nabi-nabi awai, dari Nabi Nuh sampai Nabi Isa, "Apakah kalian sudah menyampaikan dakwah tauhid kepada umat kalian masing-masing?" Para nabi-nabi awai neujaweueb, "Sudah, ya Allah, kami menyampaikan dakwah tauhid kepada umat kami." Allah neuhôi umat nabi-nabi awai. Neuhôi umat Nabi Nuh, neuhôi umat Nabi Ibrahim, neuhôi umat Nabi Musa, sampai kepada umat Nabi Isa. Neuhôi lé Allah. Neutanyong bak umat nyan, "Na ipeutroh dakwah keu awak kah lé Nuh, lé Ibrahim?" Kaum Nabi Nuh ijaweueb, "Hana, ya Allah. Tieb uroe meurumpok ngon Nuh, tapi sapeue tai peugah. Tieb uroe meurumpok ngon Ibrahim, hana ipeugah sapeue. Tieb uroe meurumpok ngon Musa, hana ipeugah sapeue." Ketika itu, Allah Ta'ala geuhôi nabi-nabi awai. Nyan umat awak droe keuh ipeugah hana ka dakwah. Idroe keuh ka peugah na. Ék na saksi teuma bahwa awak kah na ka jalankan dakwah. Ketika itu para nabi-nabi yang laén neujaweueb, "Na, ya Allah, saksi kamoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyan keuh watée nyan Allah geuhadirkan umat Muhammad, teumasok geutanyoe nyang hadir malam nyoe sebagai umat Muhammad akan dipanggil oleh Allah untuk menjadi saksi terhadap para nabi-nabi yang lain. Nyoe salah saboh keumuliaan geutanyoe umat Muhammad. Gaséh sayang Allah. Padahai meunyoe geupeugét geutanyoe, neupeulahé geutanyoe jeuet keu umat Nabi Nuh, boleh. Tidak ada yang larang buet Allah. Meunyoe jeuet geutanyoe keu umat Nabi Nuh, hana lé seulamat teuh meusidroe pih. Kaum Nabi Nuh jiuet lé banjir 6 buleuen, geupeudong ié lé Allah Taala dalam donya, abéh mandum. 12 droe agam, 12 droe inong tinggai. Nyang laén habéh diteulan banjir. Dari buleuen Rajab sampai buleuen Muharram ditenggelamkan negeri oleh Allah Taala. Abéh iuet lé banjir. Tanyoe hana rôh sinan. Seandainya Allah Taala neupeulahé geutanyoe jeuet keu umat Nabi Lut, hana lé, nanggroe-nanggroe ka geulumpoe. Yub jeuet keu ateueh, ateueh jeuet keu yub, geulumpoe nanggroe Nabi Lut. Poh 3 malam, treun malaikat, geucungké nanggroe Nabi Lut, geupeuék. Óh na geupeuék, deuh jideungoe kuuek manok bak langét peurtama lé kaum Nabi Lut. Ipike ka beungoh uroe. Dan hana jiteupeue geubeuet nanggroe lé malaikat, nyan ban teunang. Ié nyang na di ateueh meja ipeuduek, han ro ié geubeuet lé malaikat. Geulungkop, ateueh jeuet keu yub, yub jeuet keu ateueh. Hanya karena mereka ingkar kepada Allah, ingkar kepada Nabi Lut. Kaum Nabi Lut, awak LGBT keu jinoe. Kawin agam ngon agam, inong ngon inong. Untông hana geutanyoe sinan. Hana neupeugét geutanyoe keu kaum Nabi Saleh nyang jihantam oleh angén puténg beuliong. Na neuteu'oh geupeutreun angén keu Nabi Saleh, keu kaum Nabi Saleh lé Allah. Awak Nabi Saleh ipeugét rumoh bak bukét, iteubok batée, iduek dalam guha. Tapi keutika treun angén, jitôb pintoe, itamong lam guha, itôb pintoe guha. Jitabrak pintoe guha lé angén, teuhah pintoe, ikôb sidroe-droe kaum Nabi Saleh, jisuet u luwa, ipupo u ateueh, jisumpom ateueh tanoh. Kaum Nabi Saleh habéh. Untông hana geutanyoe sinan. Hana neupeujeuet geutanyoe keu kaum Nabi Hud, jihantam oleh gempa bumi, habéh. Allah sayang keu geutanyoe, jeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan gaséh sayang Allah keu geutanyoe. Kaum Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad, umat yang terbaik. "Kuntum khaira ummatin." Kamu adalah umat yang terbaik. Geutanyoe nyoe umat-umat pilihan. Maka kareuna nyan bék taböh-böh droe teuh. Kheun ureuëng tuha, mie mubajée, asée meusiluweue. Geupeuék u jurée, tasumprot lam pageue. Ka geupeumulia lé Allah menjadi umat Muhammad, jangan kita rendahkan diri kita menjadi orang yang tidak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umat Nabi Muhammad. Nyang le that tamong syeuruga singoh, geutanyoe umat Muhammad. 120 saf asoe syeuruga umat Muhammad. 80 saf Umat Muhammad 40 boh saf umat-umat laén. Paleng le. Nyang keudua, nyang paleng awai tamong syeuruga umat Muhammad. Yoh gohlom tamong umat Muhammad, pintoe syeuruga belum dibuka. Enggak boleh masuk umat laén sebelum geutanyoe umat Muhammad. Jadi geutanyoe raya that jasa meusangkot ngon Nabi. Meusangkot ngon Nabi, ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena yang demikian, mari geutanyoe mengirim salat dan salam, rahmat dan sejahtera. Semoga Allah menyampaikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhir zaman, nabi penutup, tidak ada nabi setelah Nabi Muhammad. Neupeugah lam hadis Rasulullah, "Sayakunu fi ummati salasuna kazzabuna, kulluhum yaz'amu annahu nabi, wa ana khatamun nabiyyin, la nabiyya ba'di." Akan lahé di teungoh-teungoh umat lôn 30 droe pembohong-pembohong besar. 30 droe ureuëng sulet. Kulluhum yaz'amu annahu nabi. Ban 30 droe nyan ipeugah droe nabi. Wa ana khatamun nabiyyin, lôn peunutôp nabi, la nabiyya ba'di, hana nabi lé lheueh lôn. Nyan wajéb taiktikeuet. Mubeuôk hanjeuet ragu pih dalam akidah tanyoe bahwa Nabi Muhammad peunutôp. Tidak ada nabi setelah Nabi Muhammad. Na aliran Ahmadiyah Qadian. Aliran Ahmadiyah Qadian nyang lahir di Pakistan, Qadian, Pakistan. Na Mirza Ghulam Ahmad, lahé thon 1800 sekian. Mirza Ghulam Ahmad ini mendakwa dirinya sebagai nabi akhir zaman. Dan uroe nyoe Ahmadiyah Qadian telah menjadi salah satu ajaran aliran nyang na di Indonesia. Bahkan na meugah na di Aceh. Di Aceh le cit aliran-aliran nyang hana bereh. Na Ahmadiyah Qadian. Uroe nyan padum-padum thon nyang ka u likot, daerah geutanyoe na berkembang Millata Abraham, na berkembang Islam Laduni, na berkembang Islam Syiah Imamiyah, Syiah Ismailiyah, nyang jipeuhaleue nikah kontrak. Nikah kontrak nyan nikah mut'ah. Jadi, ureuëng agam jeuet geumeunikah ngon ureuëng inong lagée ureuëng kontrak keudée. 3 buleuen ka keu 3 buleuen, 3 minggu ka keu 3 minggu. Hana payah cre, watée ka abéh watée 3 minggu, cre keudroe, dah hana iddah. Watée teurimong nikah 3 minggu. Kheun lé wali, "Lôn peunikah aneuëk lôn keu kah watée 3 minggu." Jiseuôt linto, "Lôn teurimong nikah aneuëk droeneuh 3 minggu, goe Jumaat." Dari Jumaat nyoe keu Jumaat ukeue ka abéh kontrak. Ka jeuet nikah ngon inong laén, ngon agam laén. Nyan dikembangkan oleh Syiah Imamiyah. Na Islam pulom Bahaiyah. Di awaknyan watée teukeubie seumayang, Allahu bahai. Nyoe nyang na adat Aceh dah peugah. Na Islam ingkar sunnah. Di awaknyan hana patéh hadis Nabi meusaboh pih. Nyang tok berpegang kepada Al-Quran. Awaknyan beralasan bahwa hadis Nabi nyan ata geubaca lé Rasulullah. Nabi Muhammad nyan manusia, boleh jadi salah. Jadi gadôh sifeuet sadak hana meuiman jih bak Rasulullah. Sehingga hana patéh hadis, ka keupatéh Quran. Nyan ingkar sunnah. Na Islam saboh teuk, Children of God ikheun. Islam anak-anak Tuhan. Nyan di awaknyan watée seumayang hanjeuet sôk pakaian meusiurat beuneung pih bak tuboh. Seumayang lagée bace. Lhon. Pinah pakaian, pinah bajée, pinah jeuem, pinah euncien, pinah subang, pinah taloe takue, pinah siluweue, dong bak musala seumayang. Alasan, geutanyoe watée meuhadab Allah bék na donya bak tuboh tanyoe. Jadi peci donya, bajée donya, siluweue donya, euncien donya, subang donya, pinah donya mandum. Baru bertemu dengan Allah dalam keadaan kosong daripada dunia. Na peungikot teuma nyan ramé. Galak watée seumayang lhon. Seumayang sidroe lhon, seumayang beurjamaah lhon. Tateubiet i rumoh, na bajée. Watée troh bak musala, tamong lam kama, keubah bajée, teubiet sidroe-droe lagée bace. Dong teuk bak saf. Itu Islam-Islam yang menyesatkan. Seumayang siadak lhon ci neubayangkan. Kiban cara taseumayang. Habéh-habéh Fatihah tabaca. Mula ulang, mula ulang. Han khusyuk. Meunyoe bak seumayang geuyue ngieng bak teumpat sujud, han tateumé ngieng teumpat sujud. Pasti ateueh ngon tangieng. Ateueh ngon pih ka uet teuh u yup. Bak teungoh. Tembakan di tengah. Ék lheueh taseumayang. Ha. Nyang susah teungku imum hana meuho ngieng sidroe lagée. Apakah ada pengikut? Ada. Na lom. Ha. Padum thon nyang ka u likot, mantan Kanwil Agama Aceh geulangkah u Lhokseumawe geulantik Ikatan Persaudaraan Haji, IPHI. Dalam sambutan gobnyan geupeugah, ada satu aliran di barat Aceh Utara. Barat Aceh Utara ateueh. Itanyoe nyoe peue idong, barat peue timu ngon Aceh Utara? Barat, eh? Barat Aceh Utara, lheueh Bireuen, lheueh kon hom. Sangkoi Bireuen, hana mungken di Bireuen. Na saboh aliran geupeugah gobnyan nyang gohlom disebut namanya. Nyan gurée geubaiat murid. Geubaiat murid-murid majelis taklim geuh. Peue aliran geupeugah? Murid nyoe meunyoe peureulée lahé aneuëk nyang saleh, beujeuet keu aulia, Nyan lakoe ngon peurumoh éh dikeue teungku, ikeue gurée. Beugeu-eu lé teungku. Teuma lôn tanyong, éh item éh teuma peurumoh ngon gurée keu teungku. Éh peureulée aneuëk beujeuet keu aulia ka geugeu éh. Boh ka pungo teungku, ék pungo ureuëng éh lom. Aléh pané teungku. Maka jih teungku-teungku lawét nyoe hana rhab até teuh. Le that nyang palsu. Teungku palsu, tabib palsu, dukon palsu, pulom. Imum palsu. Le that nyang palsu. Susah untuk dipisahkan yang mana yang palsu, yang mana yang bukan palsu. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus yakin, seyakin-yakinnya, Nabi Muhammad penutup rasul, tidak ada nabi. Yang kedua, Nabi Muhammad afdalul khalqi, makhluk yang paling utama. Tidak ada makhluk yang paling mulia, yang paling utama, yang paling baik selain Nabi kita Muhammad. Fisiknya sempurna. Neupeugah lam qasidah Burdah, "Fahuwallazi tamma ma'nahu wa suratuhu, summa stafahu habiban bari'un nasami." Allah menyempurnakan akhlak Nabi. Allah menyempurnakan rupa Nabi, fisik Rasulullah. Spesial neupeugét lé Allah Taala. Sigohlom lahé Nabi, dalam sulbi Abdullah, ke mana-mana berjalan Abdullah, didengar oleh orang, dalam sulbi Abdullah, Rasulullah menyebut nama Allah. Dalam kitab Barzanji geupeugah, "Wa sumi'a fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zakarallaha ta'ala wa labba." Ke mana-mana berjalan Abdullah, didengar oleh orang dalam sulbi Abdullah ada nama Allah yang berbunyi, "Allah, Allah, labbaik Allah." Geudeungoe lé ureuëng. Nyan gohlom lahé Nabi. Watée meungandong Aminah, Aminah hana teurasa gobnyan dalam keuadaan hamil. Hana meugeuteupeue pih droe geuh hamil. Beda ngon ureuëng inong geutanyoe hamil. Di ureuëng inong geutanyoe até ka hamil ka mumang, ka han ék com bée dapu, han ék makanan, muntah, sabe-sabe mabök, hawa, macam-macam keu ugroe, hawa keu rujak. Na ureuëng inong nyang hawa keu arang até mumé geuh. Hawa keu tanoh jak. Tanoh nyang geuboh-boh até geutagun om putéh. Ah, lampai. Sama lagée bak lôn, lampai. Teuka mumé ka yeuh-yeuh tanoh. Aminah na? Tidak ada. Aminah pruet geuh hana rayeuk. Nya. Pat cit geuteupeue droe geuh hamil, kotoran tertahan. Hana troh lé buleuen. Nyang hinan geurasa droe geuh hamil. Dan tieb buleuen troh Nabi lam lumpoe. Dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, tiap bulan geukheun lé Nabi nyan, "Innaki qad hamalti bi sayyidil alamin." Lam kitab Barzanji geupeugah, "Hai Muhammad, hai Aminah, innaki qad hamalti bi sayyidil alamin." Engkau sedang mengandung sayyidil alam, penghulu alam. "Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan." Berikan nama ketika lahir nanti Muhammad, "li'annahu satuhmadu uqbah." Karena Muhammad itu akan dipuji nanti di belakang hari. Nyan keuh nyang geuteupeue droe geuhamil. Sehingga malam lahé Rasulullah, Aminah bercahaya ban saboh rumoh, hana payah teut panyöt. Bahkan Aminah deuh neukalon istana Raja Rom, deuh neukalon mahligôi Raja Rom, karena jiteubiet cahaya bak Rasulullah nyang sedang lahir. Nyoe geukheun dalam bahasa agama irhas. Peue arti irhas? Buet nyang menyalahi adat. Buet nyang tasyri' adat. Nyan buet tasyri' adat na peuet boh nan. Meunyoe iduek bak ureuëng nyang gohlom jeuet keu rasul, nyan geukheun irhas. Tanyoe peureunah tadeungoe dalam seujarah Nabi Muhammad, mantong ubit teungoh geujak-jak, "Assalamu alaika ya Rasulullah," ikheun lé aneuk batée. Peureunah tadeungoe dalam sirah nabawiyah, Rasulullah teungoh geurabe kaméng di likot rumoh Halimatus Sa'diyah beusama aneuk Halimatus Sa'diyah, Zamrah. Geukheun lé Halimatus Sa'diyah, "Hai Muhammad, nyan na beuluka inan, na uteuen, nyan bék kajak-jak keunan. Pakon? Kareuna hinan na serigala. Meunyoe keunan kajak, nyan iteubiet serigala, ikab kheueh." Leupah woe Halimatus Sa'diyah, geutanyong lé Nabi Muhammad bak Zamrah, "Pat teuh geupeugah imak iteubiet-teubiet serigala?" Geutunyok lé Zamrah, "Bak uteuen jih." Nabi geujak keudeh. Troh Nabi keunan bak uteuen nyan beupas jiteubiet serigala. Geujak Rasulullah geudong di sigeue serigala, aléh peue geupeugah, "Hom." Lé peue geupeugah, "Hom." Geuplueng Zamrah geuwoe u rumoh, geupeugah, "Hai mak, Muhammad ka iteugom lé serigala, ka ikab lé serigala, ka geujak bak teumpat nyang hana bijak." Plueng Halimatus Sa'diyah dari rumoh, geuteubiet geujak lét Rasulullah. Troh keudeh geukalon Nabi Muhammad teungoh geuwoe, geuteugom bagah-bagah lé Halimatus Sa'diyah. "Hai neuk, ka lôn peugah bék tajak keunan." "Hana peue mak, lôn jak sah bak serigala, bék teubiet-teubiet lé, teukeujot kamoe." Nyoe irhas kheun. Biasa ibaca lé aneuk miet geutanyoe lheueh seumayang, "Minhud dawabu falam." Peulom. Tahruf wa ma waqa'at. Zubabatun abadan fi jismihil hasani, binatang kleuet. Hantom jiplueng jimeuteumong. Ngon soe meuteumong? Lalat jamok pih hantom roh. Ha. Binatang kleuet hantom jiplueng. Binatang kleuet. Geutanyoe bék lé binatang kleuet, iték tieb uroe tabi eumpeuen. Manok tieb uroe tabi eumpeuen, na toe ngon geutanyoe? Hana. Kareuna meunyoe kon purée boh, peuleupeuek meuria teuh kueh. Lalat jamok, hantom idong bak tuboh Rasulullah. Geutanyoe, Lengan-lengan itam lam keuleumbu diseutôt. Woe blang, hana rhah gaki, hana manoe, keu lé lam kama yôh. Mai pike lé langong daripada iseutôt leumo lam weue, kon gét iseutôt leumo nyoe lam keuleumbu. Ini namanya irhas. Peue irhas? Buet ganjé menyalahi adat nyang iduek bak ureuëng nyang gohlom jeuet keu rasul. Apabila jiduek bak ureuëng nyang ka jeuet keu rasul, nyan geukheun mukjizat. Mukjizat. Cuntoh, ibeudôh sidroe badu ijak bak Rasulullah. Ikheun, "Hai Muhammad, droe keuh nyang peugah-peugah Rasulullah. Nyoe, Rasulullah na mukjizat, ikah na mukjizat?" "Na." "Peue tra teuma mukjizat kah?" "Peue tra ka peureulée." Ikheun lé Arabi nyan, "Eh, pat na bak kuruma maté, ci ka hôi siat ijak ukeue kah." Geukheun lé Rasulullah, "Kajak aju siat kapeugah bak kuruma geuhôi keu lé Muhammad." Ijak Arabi nyan ipéh, hai, igeuhôi lé Muhammad. Tahu-tahu dalam waktu yang singkat itu, pohon kurma yang kering, yang mati, menghijau. Brab hijau udeb. Óh lheueh nyan meumeuhayo-hayo teuk, meupeuseuk-peuseuk peureudée kurma sampai datang di depan Rasulullah. Óh troh ukeue Nabi, iteubiet su dalam peuleupeuek kurma, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar Rasulullah." Ikheun lé Arabi, "Beutôi kah Rasulullah, saya mengucap dua kalimah syahadat." Nyan mukjizat geukheun. Iteubiet ie lam jaroe Nabi, woe dalam saboh peupeurangan, grah, ie dit. Neuculok jaroe Nabi lam ciriek, iteubiet ie ubena. Teuntra Islam nyang jieb ie mandum seb. Nyan mukjizat. Peureunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyoe peugah mukjizat ilée. Peureunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neujak u rumoh Fatimah, neujak mita makanan. Nabi udeb geuh siuroe deuk, siuroe troe, siuroe deuk, siuroe troe. Siuroe hana magun, siuroe magun. Sampai Rasulullah wafat. Neupeugah lé Aisyah, "Kami senantiasa hidup bersama Rasul, satu hari makan, satu hari tidak makan." Begitu Rasulullah hidup. Saboh uroe geujak u rumoh Fatimah, troh u rumoh Fatimah, lheueh neubri saleuem, neubuka pintoe lé Fatimah. Beugitu neukalon Rasulullah, neukheun lé Fatimah, "Ya Rasulullah, na neuba ruti." "Keupeue ruti?" "Hasan ngon Husein hana pajoh bu ka dua uroe. Hana makanan ka dua uroe deuk." Rasulullah neusilak bajée. Watée neusilak bajée Rasulullah, deuh aneuëk batée meuikat bak keuieng Nabi. Neukheun lé Nabi, "Hasan ngon Husein barô dua uroe hana ipajoh. Ilôn nyoe uroe nyoe uroe keupeuet hana makanan." Sampai beliau mengikat batu di pinggangnya karena lapar. Kemudian, Rasulullah geulakée idin. Lakée idin bak Fatimah, geukeulileng lah Madinah. Meurumpok ngon sidroe badu teungoh jibi ié unta. Ngon crông-crông ié bi ié unta. Bi ié unta. Jak Nabi keunan geutanyong, "Hai, nyoe soe po unta?" "Unta lôn." "Unta droeneuh?" "Ya." "Keupeue neubi ié keu droeneuh? Hana ureuëng laén. Miseue na ureuëng teuupah jeuet." "Jeuet." "Soe?" "Lôn." "Jeuet. Kiban neubi upah?" "Saboh tima, lhée neuk kurma." Ka jeuet. Geucok tima lé Rasulullah, geucrông ié, geubi keu unta. Lheueh geucrông saboh tima, geukheun lé Nabi, "Toh kurma lhée neuk, deuk that upah." Jok kurma lhée neuk geupajoh. Lheueh geupajoh lhée neuk, Rasulullah ka meurasa teunaga ka na, geucrông lom ié bi keu unta. Tujoh boh tima geucrông, tima keulapan putôh taloe tima. Bum rhot tima lam mon. Keutika rhot tima lam mon ka putôh taloe, neukheun lé Rasulullah bak awak badui bunoe, "Hai, han jeuet lé tacrông ié, ka putôh taloe tima." Beugitu jideungoe putôh taloe tima, dalam keuadaan beungéh ikheun lé badui nyoe, "Keureuja tidak becus, keureuja tidak hati-hati, keureuja asal-asalan." Pam itampa Rasulullah. Hana iteupeue nyan Nabi Muhammad. Tampa Nabi bak mieng. Geukheun lé Rasulullah, "Hana lôn sengaja. Meunoe mantong. Nyan tujoh boh tima nyang ka lôn crông ié, neubi ju keunoe lhée neuk kurma saboh tima kali tujoh, 21 neuk. Bi ju 30, 21 neuk." Dijok lah kurma 21 neuk, lheueh neucok kurma lé Rasulullah, neuculok jaroe lam mon, neucok tima bak punggong mon, neupeuteungoh, neutiek ukeue badui bunoe. Bam, cok tima pulang, ilôn kuak woe. Nyoe mukjizat, ipat bak punggong mon tima. Beudôh Nabi neuwoe, troh u rumoh Fatimah, neuhôi Hasan, neuhôi Husein, neupeuduek bak leumueng, neuculok, neusuleueng sineuk-neuk aneuëk kurma lam babah Hasan dan Husein. Mukjizat Nabi Muhammad di awak badui bunoe nyang lheueh tampa Nabi, meuidong teuk. Nyoe soe lé kutampa tanyoe? Kok bisa geucok tima bak punggong mon? Nyoe kon ureuëng biasa. Nyoe teujalok usang Muhammad nyang jipeugah-peugah Rasulullah, nyan teujalok. Ka paloe, nyoe ka meuramah. Ka roh tajak poh, tajak roh tampa. Akhé jih meurasa yakin laju nyan Muhammad, pasti Muhammad, pasti Muhammad. Gak mungkin orang lain. Karena kesal, icok parang jikoh jaroe. Paléh that jaroe nyoe ka tampa Muhammad. Ikoh jaroe lé badui. Lheueh ikoh jaroe, meuipo di darah, pansan hinan lam padang pasir. Rasulullah neuwoe neusuleueng kurma keu Hasan dan Husein. Dalam keuadaan pansan, lewatlah saboh kafilah. Ikalon teuk ureuëng ka teuéh inan ka pansan, jaroe ka putôh, darah ka meuheueh-heueh teubiet. Cok ié saboh tima, iplè teuk ateueh ureuëng pansan nyan, teukeujot. Ha, maka na geupeugah, meunyoe ureuëng pansan, nyan seumanoe saboh tima. Dari ulée keu aki, nyan biasa sadar. Beugitu teukeujot, tanyong lé kafilah nyoe, "Soe rampok? Pakon, peukiban keujadian?" Peugah teuk keujadian lagée bunoe. Oh, nyan ka beutôi nyan, ka roh ka tampa Rasulullah. Nyan keuh nyan Rasulullah Muhammad. Ma paki teuma lôn nyoe. Hana tateuoh paki. Hana tateuoh paki. Keu meunan, neurayueng lôn siat, neucok jaroe-jaroe lôn nyang ka putôh. Jak seutôt siat pat Muhammad nyan. Jak seutôt teuk troh u Masjid Nabawi, na Salman Al-Farisi teungoh geuduek dalam. Tanyong lé ureuëng nyoe, "Pat Muhammad?" Neujaweueb lé Salman, "Muhammad di rumah Ali bin Abi Thalib." "Ada apa?" "Ih, ureuëng nyoe musibah." "Oh, boh mé laju keudeh." Troh bak rumoh Fatimah, geutok-tok pintoe. Begitu geubuka pintoe, Rasulullah geudong bak pintoe. Badui bunoe jimat jaroe, ipeuleumah teuk, "Muhammad, nyan neueu jaroe lôn. Nyan neueu jaroe lôn." Geutanyong lé Nabi, "Pakon?" "Lôn koh." "Keupeue kakoh?" "Lôn tampa droeneuh bunoe." "Maka bék binasa kukoh jaroe nyoe, bék biasa itampa droeneuh. Kiban nyoe, ya Muhammad?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Kok sampai begitu? Sampai kakoh jaroe-jaroe keudeh?" "Hom, keusal lôn, ya Rasul, ka lôn tampa droeneuh." Geucok jaroe lé Rasulullah, geupeuduek keumbali, geuboh ie babah Nabi, teusambong keumbali jaroe nyang putôh nyoe. Ini disebut mukjizat. Nyan ban akai Nabi. Meunyoe geutanyoe pasti geukheun, "Peukah kakoh siblah teuk beukeumah keu keudeh, meunoe ka tampa lom kèe. Cok, lieh." Keu nyan basa geutanyoe kan? Rasulullah tidak. Rasulullah peumaaf. Peumaaf. Hana beungéh. Nabi geupeurunoe lé Allah. Peugah lam ayat, "Khuzil afwa," ambil sifat maaf. "Wa'mur bil urfi," perintahkan orang lain dengan yang ma'ruf. "Wa a'rid anil jahilin," berpaling dari orang-orang bodoh. Nyoe Nabi geupeurunoe lé Allah. Treun malaikat Jibril, "Ya Muhammad, na tateuoh kiban makna khuzil afwa, wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin?" "Allahu a'lam." Allah nyang leubeh tahu, ya Jibril. Makna khuzil afwa, ambil sifat maaf, jangan ambil sifat dendam. Sifeuet meuáh tacok. Ureuëng meunyoe jipeubuet salah ngon geutanyoe, nyan bak ilakée meuáh brat. Geuhon, gengsi jih, malée jih. Tapi Islam datang. Geukheun lé Islam, "Khuzil afwa," ambil sifat maaf. Sebelum dia minta maaf, berikan maaf untuk dia. Ini ajaran Islam. Ureuëng ka salah ngon geutanyoe, brat bak ilakée meuáh. Tapi yoh gohlom ilakée meuáh, beuka tapeumeuáh, na cara. Nyan, nyoe akai Rasulullah. Meunyoe tanyoe kon keu meunan, na ureuëng peubuet salah ngon geutanyoe, ikheun lé ngon teuh, neupeumeuáh keudeh. Peue tapeumeuáh hana ilakée? Hai malée jih. Malée tujoh goe keudeh, hana ilakée meuáh, keutan keudeh. Lakée han kupeumeuáh. Nyan bangai nyan. Nyang beutôi, ambil sifat maaf sebelum orang lain minta maaf. Kiban geupeugah lé Jibril, makna khuzil afwa, an tasila man qata'aka. Orang yang memutuskan hubungan denganmu, kamu sambung. Watée ikoh hubungan lé gob, han lé kupeugah haba ngon jih, han lé kumeurumpok ngon jih, han lé kujak bak jih. Geutanyoe teutab meurumpok, teutab jak, teutab peugah haba. Wa an ta'fuwa man zalamaka, engkau memberi maaf orang yang menzalimi kamu. Jizalem geutanyoe, peumeu'ah. Peumeu'ah. Geutanyoe na cit tapeumeu'ah. Meunyoe meugeulhö aki teuh tapeumeu'ah. Meunyoe iteunak ma teuh, han tapeumeu'ah. Mangat that tapeumeu'ah ma di teunak. Ma meunyoe ikhém, meunyoe meusinggong-singgong mantong peumeu'ah, neuk miet jeuet, oh iteunak ma teuh peumeu'ah. Na, nyan barô kheun. Pulom nyang keulhèe, "Wa an tu'tiya man haramaka." Engkau beri orang yang mengharamkan kepadamu. Igob hai bi. Itanyoe tabi. Ini makna khuzil afwa. Ambil sifat maaf. Ipeubuet salah, peumeu'ah. Wa'mur bil urfi, peugah bak jih, "Hai, bèk kapeubuet nyang kon-kon, bèk kamusuhi lôn, bèk kateunak lôn." Wa'mur bil urfi, jok, perintahkan dia berbuat baik. Mantong cit jihok-hok watèe teuh. Ka tapeumeu'ah, ka tapeuingat dalam bahasa nyang göt, mantong cit ilok-lok ateueh geutanyoe. Wa a'rid 'anil jahilin. Berpaling, bah tinggai hinan, beudôh jak horot. Ini pendidikan yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sifat maaf itu sangat besar. Hana dendam. Itanyoe dendam sajan tanyoe, kuéh sajan tanyoe, pulom. Nan tu'oh kuéh. Kuéh putra ada nyan? Ha? Kuéh. Dengki. Tangieng gob hantom mupake ngon peurumoh geutanyoe han teungeut malam. Nya kan? Nyang hantom teungeut malam, nyang hantom mangat éh, nyan keuh ureuëng kuéh. Gob hantom pake ngon lakoe, tanyoe meuteung-teung ulée. Gob bloe moto, tanyoe itreun darah. Gob bloe TV, geutanyoe tamong rumoh sakét. Nyan geukheun kuéh, hasad, hasud. Iyyakum wal hasada. Jauhkan olehmu sifat dengki. Fa inna hasada ya'kulul hasanah. Karena dengki nyan jipajoh amal kebaikan. Seumayang habéh, puasa habéh, seudeukah habéh. Karena ipajoh lé kuéh. Kama ta'kulun narul khataba, lagée apui pajoh kayée dho. Nyan kuéh geukheun. Na saboh teori Chiang Hong, panglima Chiang Hong dari Cina nyang ijak keunoe, laksana Chiang Hong. Ipeugah bak ureuëng Aceh na peuet boh peunyakét nyang han gadôh. Nyang peurtama peunyakét geutanyoe ureuëng Aceh galak keu ulée. Galak keu ulée, galak beujeuet keu keutua, beujeuet keu keupala, pokoknya geutanyoe beudumpu geutanyoe. Nyang keudua, peunyakét geutanyoe Aceh hana akui carông gob. Nyang keulhée, hana akui bangai droe. Nyang keupeuet, kuéh. Ya, putra kuéh, dengki. Na saboh ceurita. Ha, nyoe dang-dang tapeugah peulaén. Peugah maulud ilée ateueh. Na sidroe ureuëng nan geuh Jamil. Seusuai deungon nan, akai geupeugét that akhlak. Peue buet geuh? Buet gobnyan geujak meukat-meukat ié. Kon meukat ié buka warong kafe. Kon meukat kupi. Jak mé-mé ié u keudè ié masak, lheueh geutagun geupasoe lam jerigen, jak mé-mé teuh u keudè. Gét that akhlak gobnyan kiban. Meunyoe geutanyong nyang droeneuh na ié rumoh, na. Geujak u rumoh laén, "Droeneuh na ié?" "Hana." "Nyoe pat bak lôn na ié, 20 ribée saboh jerigen. Ka lheueh lôn tagun." Geuseuôt ureuëng po rumoh, "Hana péng lôn Teungku, hana ngon lôn bloe. Bocok ju seudeukah lôn." Geujak u rumoh laén lom, "Droeneuh na ié?" "Na." "Padum saboh jerigen?" "20 ribée." "Uma 10 ribée nyang na péng, bocok aju keudeh. 10 ribée nyang na neubayeue." Jadi geupeutang hana geutunggée, nyang hana péng geujok. Tieb uroe lagée nyan. Dan gobnyan lheueh geupeubloe ié, lheueh geujok ié, geunaseuhat ureuëng. Geunaseuhat ureuëng nyang gét-gét. Kareuna gobnyan gét that akai lagée nyoe, meuviral teuk bahwa na Bang Jamil sidroe cukôp gét akai, geumeukat ié, geunaseuhat ureuëng, geupeutang hana geutunggée, cukôp gét akhlak. Watée ka teusiar, troh beurita nyoe bak raja, bahwa na sidroe ureuëng meukat ié beunama Jamil, gét that akai. Kheun teuk raja bak wazir, bak ajudan basa geutanyoe, "Jak seutôt Jamil nyan, jih meukat-meukat ié, peugah gét that akai. Meunyoe meurumpok peue lôn peugah raja, yue jak keunoe bak lôn." Gét. Jak seutôt teuk. Jak lam pasai meurumpok deungon Jamil nyan. Tanyong teuk lé ajudan raja, "Hai droeneuh Jamil nyoe?" "Nyoe." "Bu meukat ié nyoe?" "Nyoe." "Droeneuh geupeusan lé raja singoh." "Peue na?" "Oh, meunan phom." "Oh, gét." Woe peugah peurumoh, "Hai, peue na teupeue?" "Peue?" "Idroe ku geupeusan lé raja singoh." "Kiban cara?" "Oh, neujak, tapi beugét pakaian." Manoe-manoe, sôk pakaian beugét, boh wangi-wangian beuôk, jak, kadang peue na hal. Teungoh beungoh jak teuk. Poh 7.30 ka troh bak pintoe rot raja, icok lé ajudan, ipeutamong laju meurumpok ngon raja. Geukheun lé raja, "Soe nan?" "Jamil." "Peue buet?" "Meukat ié." "Ah. Mulai besok jangan lagi jual air ya. Singoh bék lé peubloe ié." "Pakon ya daulat Tuanku?" "Singoh kah jak keunoe u istana, teurimong jamé lôn hinoe lam kama tamu. Watée troh jamé lôn, cok ié beuet, óh lheueh nyan duek di sampéng lôn, bri naseuhat keu jamé-jamé lôn." "Gét, daulat Tuanku, insya Allah. Singoh lôn langkah." "Poh 8 beuka na droe keuh dalam." "Gét." Woe peugah bak peurumoh, "Hai, raseuki nyoe." "Peue raseuki?" "Droe kuh geuyue keurija bak rumoh raja." "Alhamdulillah, nyan bék lé lagée nyan pakaian nyoe. Jak manoe ju jak bloe sabon-sabon, uek kalang-kalang nyan. Keurija bak istana. Jeuet keu peugawée raja droeneuh, sôk sipatu singoh. Hana sipatu, cok silop. Uet beugleh silop-silop." Ka keuh singoh beurangkat. Beurangkat duek jih inan, na siat ka troh jamé raja, cok ié peuduek aju bak meja, atô aju ié ngon gét keudeh. Lheueh nyan duek sampéng raja, naseuhat teuk. Naseuhat keu masyarakat, nyoe geutanyoe bék tinggai-tinggai ibadat, bék tinggai-tinggai seumayang, tanyoe tapeubuet jroh, geutanyoe bék tacok teuragoe. Pokoknya gét tieb uroe lagée nyan. Sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, troh bak buleuen keu-lhée, ingieng lé ajudan raja. Jimeu'en teuk lé ajudan raja. Nyoe ka kon buet nyoe. 3 buleuen barô tamong keurija ka teuceu'ék, ka duek di sampéng raja, ikée ka meuthon ka jeuet keu ajudan, hana geuyue duek di sampéng. Nyoe ka kon, nyoe ka hebat that jih nyoe. Nyang kuéh. Kuéh. Meurawe teuh ulée, nyoe kiban cara beuteusingkir si Jamil nyan. Keuh paih ka seupôt uroe ka poh 4, woe mandum peugawée nanggroe, peugawée raja. Si Jamil woe cit. Watée troh bak pintoe rot, ikheun lé ajudan raja, "Miel, keunoe kajak ilée. Keunoe kajak ilée." Meurumpok ngon ajudan, "Peue na?" "Hai, kah na kateupeue lôn nyoe?" "Hana." "Na kapeurati raja watée kapeugah haba kah geupaleng ho laén?" "Hana." "Peue masalah?" "Hai, na kateuka igoe kah kajak keunoe?" "Na." "Bée nafah kah nyang khieng that." Hai geucium raja. "Masya Allah. Paki lôn. Paki lôn." "Peue paki?" "Peue na solusi teuma?" "Mulai singoh pakai masker." Nah, jadi masker kon barosa, ka jameun ka na. Watée Harun Rasyid ka na masker. Nyoe tabaca seujarah Ibnu Sina, watée phon keunong taon, watée dokto tabib Ibnu Sina, Ibnu Sina lah nyang rawon lam pasar, geujak peugah bak masyarakat, "Jangan keluar rumah, jangan duduk dalam kawan ramé, jaga jarak, tutup mulut." Nyan Ibnu Sina kampanye lam pasar keutika taon watée Ibnu Sina masih hidup. Ka jameun ka lheueh geupeugah lé Ibnu Sina, "Yue jaga jarak. Han teubiet-biet di bek rumoh. Jangan kumpul-kumpul. Tutup mulut." Lam pasai geujak. Jak halo-halo, uroe jih hana mik. Jadi peurintah bak si Jamil, "Mil, besok pakai masker." Aku singoh beungoh pakai masker Jamil jak u istana. Begitu itamong pintoe rot, geungieng lé raja, "Eh, i Jamil kok laén that peunampilan uroe nyoe? Kok kai pakai masker?" Tamong aju. Tamong duek aju. Lagée biasa aju. Beuet ié lagée biasa. Di raja geupeurati keuh. Hana geutanyong sapeue. Singoh lagée nyan lom, lusa lagée nyan lom. 3 minggu kai pakai masker lé Jamil, geupeurati lé raja, leupah woe Jamil geuhôi ajudan. "Hai, keunoe kajak ilée. Na kapeurati si Jamil ka 3 minggu ka beda that peunampilan?" "Nyan keuh nyan, dela tuanku, lôn neuk peugah han lôn jeuet. Han lôn jeuet peugah, lôn takot eunteuk lôn fitnah. Meunyoe lôn fitnah eunteuk ka hana muphom sapeue, lôn ka maté, ka keunong deunda bak droeneuh, maka han lôn jeuet peugah." "Ci peugah aju." "Ma ék aman, ma Mil?" "Aman, peugah." "Meunoe raja, na ipeugah bak lôn, han ék icôm bée nafah droeneuh." Nyan ban paléh ureuëng dengki nyoe. Keudeh ipeugah A, keudeh ipeugah B. "Han ék icôm bée nafah droe." "Peue ipeugah?" "Hom, pokoknya han ék icôm." Masya Allah, si Jamil hana teujalok teunyan rupanya akai jih. Boh ka jeuet. Ka jeuet. Kawoe. Beudôh woe lah peugawée raja. Raja geutamong lam kama meurumpok ngon putroe. Watée meurumpok ngon putroe dalam keuadaan ceupet-ceupet ulée geutanyong lé peumaisuri, "Pakon uroe nyoe laén that peunampilan, lagée ureuëng susah, beulisah?" Ci neupeugah peue na masalah. Masalah na, teuma peue kupeugah teuma. Neupeugah hai lôn kon peurumoh neuh. Masa bak lôn han neupeugah. Meunoe. Si Jamil. Si Jamil peugawée barô nyang neuteurimong jih. Nya. Peue na masalah teuma. Ipeugah khém nafah droe ku. Peue? Babah lôn khém that. Si Jamil ipeugah babah droeneuh khieng. Kureueng aja. Ya, ureuëng agam. Bahaya talapor bak ureuëng inong. Ya, maka geuchik, kepala dusun, camat, mukim, nyoe na masalah, bék peugah bak peurumoh. Anco gampông. Sabab di ureuëng inong nyoe paneuk that pikeran. Geukheun lé ureuëng tuha, ureuëng inong até bak punyueng pulo, akai bak rueng. Até bak punyueng, asai ka geudeungoe, kham laju geucok keusimpulan. Jadi, kheun peurumoh raja, "Meunyoe lagée nyoe haba si Jamil, singoh laju beuputôh takue Jamil. Seulama droeneuh raja gohlom peureunah ureuëng peugah babah droeneuh khém. Bék ilée gob, lôn peurumoh hantom kupeugah. Kon tieb malam kukab babah droeneuh." Hai peurumoh, kon biasa nyan, droeneuh kiban? Biasa nyan, kan? Hana gob mubée babah neuh. Peue jeuet jih jak peugah bék? Singoh beuputôh takue, bék lé kudeungoe na nan si Jamil lam istana nyoe. Nan deungoe? Lôn deungoe. Meunyoe hana putôh takue si Jamil singoh, kupeuputôh ilôn. Neuh. Ka bérée, bék karu. Meunyoe karu, bocok. Hai tamong lé singoh. Ah, singoh ku. Ka keuh raja meuseumiké tanyoe kiban cara. Memang han takoh takue, singoh meusyeuhu haba geutanyoe khém nafah. Takoh takue jih gét akai. Karu ngon peurumoh, peurumoh pih den-den. Alah ka keuh, bah takorban keudeh Jamil nyan sidroe. Besok pagi, geuhôi lah algojo. Hôi algojo, geukheun bak algojo lé raja, "Hai, nyoe eunteuk poh 4 peugawée lôn bandum iwoe. Kah dong bak pintoe rot nyang paleng akhé." "Gét, Tuanku, peue na peurintah?" "Kakalon peugawée nyang na tijik pluek wangi, nyan bék lé katanyong peue atra, bék lé katanyong sapeue, kamat bak jaroe, kahue ju u likot, kaseuleusaikan laju. Kon ka katanyong, siap, kameu'oh laju." Cok peudeueng nyang paleng tajam, ipeurintah laju ngon yue akueh uruek, na ureuëng nyang akan koh takue besok, nanti sore. Ka keuh watée keuneuk woe, poh 4 seupôt, geuhôi Jamil lé raja. "Mil, lôn tuan, taneuk woe, nyoe na hadiah keu peurumoh, puwoe u rumoh. Bék buka-buka. Tijik laju puwoe u rumoh." "Gét, alhamdulillah, teurimong geunaséh." Cok di Jamil, teubiet woe ju. Toh, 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 tijik. Troh bak pintoe rot phon, meurumpok ngon ajudan. "Eh, Mil, Mil, Mil. Keunoe lah, keunoe, keunoe. Ho neujak?" "Bak woe." "Nyan peue bak jaroe?" "Hana untuk peue, tageuyue ya raja." "Hai. 3 buleuen barô ka keurija, ka puwoe macam-macam. Mé keunoe. Tapi nyoe geuyue puwoe, mé keunoe, bék le that haba." Ireupah lé ajudan, prup. Kareuna si Jamil nyoe gét that akai, alah ka keuh. Tapuwoe laén singoh keu peurumoh. Ibeudôh Jamil woe ju. Cu, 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 ju. Troh bak pintoe rot teurakhir ikalon sidroe-droe, sidroe-droe lé algojo. Meusidroe hana nyang tijik bungkôh. Lewat. Teurakhir seukali óh lheueh raja geutamong lam kama, iwoe lah ajudan. Thét, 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 thét ngon bungkôh nyan. Ikalon lé algojo, nyoe pat rupanya nyang geuyue peusaneut. Troh keunan, hana tanyong sapeue lé, mat jih bak jaroe. Ikheun laju dan puh, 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 puh. Hana lé, deh ru, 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 likot, seuleusai masalah. Kai koh takue ajudan. Nyan, soe nyang keu khianat, meuwoe laknat, ateueh tuboh droe. Singoh beungoh, si Jamil lagée biasa itamong lom. Ban geu-eu lé raja, "Eh, kok mantong udeb si Jamil?" Ijih lagée biasa pakai masker. Geungieng lé raja. Peue di algojo ilée? Bangai boh. Kapoh cat uroe gohlom troh ajudan. Mulailah mupikeran raja. Ho ajudan. Hana geutanyong cit. Woe, besok datang lagi si Jamil seperti biasa. Uroe keu lhée geutanyong, "Mil, keunoe kajak ilée, na peue lôn tanyong?" Gét, duek. Lôn peurhati gata ka dua goe minggu tapakék masker, pakon? Ci tapeugah. Ureuëng laén hana jipakék, gata tapakék. Masya Allah, raja, lôn lakée meuáh beurayeuk that-that. Lôn lakée meuáh beurayeuk that-that. Han lôn jeuet peugah malée lôn, pakon ci peugah po trang. Geupeugah lé ajudan, droeneuh hai neucom bée nafah lôn. Geuyue pakék masker lé ajudan, maka lôn pakék. Bék até lôn peugah haba ngon droeneuh, ipe nafah lôn ateueh droeneuh. Meunan jipeugah lé ajudan, nyoe. Memang kon hak kah. Hak jih memang. Kon keu kah, keu jih. Peue tra raja, pleuh masker singoh tamong lagée biasa. Ipeugah, kah hai kacom bée nafah lôn. Bak kah kiban ipeugah, nafah lôn hana com droeneuh. Ha. Bak lôn ipeugah kah hai kacom. Memang jatah jih koh takue kon kah. Até jih meukurok bari, aneuëk musang, aneuëk ceurapée, aneuëk meuruwa lam até jih. Kerja kamu seperti biasa besok. Inilah makna daripada kheun Rasulullah peujiôh sifeuet dengki. Karena dengki nyan akan membawa kebinasaan terhadap dirinya sendiri. Amal abéh, droe teuhancô. Hadirin yang dirahmati Allah, ka kembali lom kepada sejarah Maulid. Ho rôh lé keubah bunoe. Watée Aminah melahirkan, deuh neukalon lé Rasulullah, lé Aminah, cahaya nyang iteubiet. Ka. Nyoe geukheun irhas, mukjizat watée ka jeuet keu rasul. Na saboh teuk sifeuet tasyri' adat, karamah geukheun. Meunyoe kheun ureuëng geutanyoe kuramat, biasa di ureuëng geutanyoe cit pleset nyan bagah. Padahai karamah, kheun kuramat. Nah, potong kompas, pleset bahasa, nyan biasa nyan tanyoe ureuëng Aceh. Meunyoe nan ureuëng Ismail, si E geuhôi. Ha, kon meumae pih si E. Ata nyang bak si E. Padahai nan gét keudeh Ismail.